Na kwa ni naendo mwancho muligeria Ogetembe Television kurando cia sorigirite television yao ya Ogetembe Television mukwariga ni asomorobiri wa ebyegwa ebyeito beito ne kego kirio manenya sae kiria go seseni na kira kia kubikira se mubero go sase birengariri yao go sase bugima bwao kunyara gwekonyera gusego konya abande nchenguru ku MC Fast bone mutangio Florence munalia monyo namba 19 of course itonya kubariso mwako mutanya na nyangarisio mwabo wetera ase channel ya 38 Zuku ekerubate Zuku satellite na okonyara gotonyora no tukoroka ntore Sudan na akomanyia nkoko ntore Zambia, Mozambique, Malawi, South Africa na tutoraika lakini mbango yango ikatororo Tanzania nkoroka na Uganda, Ethiopia, Egypt, Somalia, South Sudan yons pia so bwa nkoroka ntore ko wetera ase Zuku satellite ko nyekubate Zuku edition yao ya Zuku na okonyara gotora gote ase channel yao ya 38. Yes. Na kumanyinga nkomira ntore nenyaruka beti oyo obwate kego nyasaye amoire kiriage konyara komokonyere nabo igukia konya balie bamwetana ine wetera se kego kirinya saa koire ekego kitobase gukaranzira ekego kitobase gukirarira ekego kego ekenga manenya saa koire nakyo akoire erinde onyara gokonya amate yao naye bonyare gwekonyera chitwamiraga namo naye chake bono ego murobiri korbonega wika omweli no tole na omwana minto baiga na mbere but for the first time twabere to kuwasiliana nera ase simi Facebook WhatsApp na ono kwakira ne simi kwakira to lakini this is my first time kumumira beti karibu sana aso murobiri asante yes yeah. Beti ningo beti no moiboro akoruma songo na ibore to 1997 Masongo. Eko bitu mwaka 97. Masongo ayere gochi. Masongere kero okay okoro town go ikamenyingwa yes. Gwa so. Ogwa divide gochi ali Masongo ali ase eskuru ngatenere gali Pop Benedict. Yeah. Alafu nande kokotongo akwere gochi mata ali Masongo ali. Okay, ali no ko ibore tu. Aba ibore ba ombara byaba. Mama kuruku Teresa, Rabera Rashid, yes. Na tata Joel Rashid Osan. Joel Rashid Osan. Okay. Now, kuruwa kwa kaibirtu mwaka bweme bwe mo magana kianda merongo kianda na isano na ibere. Na kigwa chaka bwe mabwao na kigwa soma mpaka ara. Nchena somete primary school Busi Highlights. Ngacha kirona cha konyoro bokongwa maiso kidogo ngacha menyingwa Highway Academy ya lengange nanka so na nkonyara na nkurunka na inde school na irana so ngakora class 8 ngagenda Masongo secondary kasoma Masongo secondary ko form 1 mpaka form 2 bono gabu nali na sireti amaiso iko ekero kwarenge primary ngima mpuya kwarenge nkorra kwarenge that is ekara koiborwa nkorra kwarenge igonkube nonyene chirange bone kana bokonyara komanyingira ngite mbura ina yakorokana okay igonga ekara koiborwa nkorra kwarenge tatika bono gacha gochaka muchando ekero chaka nkwa chite nyagitari go sinko iritu nyagitari ogatema kokon kinde form 2 tam 3 yes nalia maiso naenda tahete gonchanda ntari korra blackboard ngatebyo tata akandeta nyagitari town nyagitari gabu balenge bagante ngegwibirore so by the time mama go train kuri kichibasa chibirore ngazidi so buna na zidi ngairu general bagateba banko receipt scan irinde ba prove shidanga yire because igali asitata ngita sumitari kwa maiso igali nge kurwalia maiso batata atamaitie shida iye ya maiso nere ilitoka wapi so bakangira general bakanko receipt scan bakagundwanga shida no moto shida no moto yeah mekio mutumero ya saregete okay wenye bagundwa mapema kango baike kwenye yebo okay so bagantebinga niru Kenyatta for surgery bono ngakinto abatebesani ndenkaira ni nyomba nkamenya nyomba 2015 yanspi ikaira mesa chaito gonchanda 2015 yanspi bono ngendete go siri oburabu kabisa kurwasa maiso 16 abantu bagankorera umuchango kidogo nkamanya gocha kuiru Kenyatta
bono Kenyatta ngaikorora nkabero ntu aberto sana ngakoreru esajari entangani ase esajari entangani bagankorera kombekere tube nerembekire ma ekorusia mache after ya rusetia mache for 1 week na inde bagacha bagankore surgery yakabere kono bakandusie tumor tumor gaiga nabo munda akoranga na operation ngoro bakandusie tumor so bagatabe tumor ya salirie miki egosuguma obrabu cha maiso bagante ya maiso mbiare lakini takorora bagantibone meki yakore kiasaliki na bereta ICU after the second operation nkamenya ICU for 4 months moerio okaruororo bono amaisa kanga korora neki buguma chagete kola wa yani nchomete gento na roche mutu yane na makweli kono gutema ko imagine ngakibono gutaka obugima bwo gutarora nindi nanake okora korora ngakingo chikomenya na abana ba minto baido injekerona asiriti amaisa abana ba minto bakaobwa no gutara na inje muntu tagosoka ku nyumba na inje anyire kanisa ngate yo muntu ngaki anyuma kwende kanisa na inje ngire otabai bike runda tiga kora kogenda ukamusigo na igubo benalira mpaka natemete guita natemete guita ikagera bagansi kirire nyumba singincho mama nere guika obwe yani safety yani bono yani ngaki nkobero kogenda no ene kibarua so mama na agansi kirire nyumba unsiekira nyumba gabo na bera na inchikintigate nyumba ali ngotera na gusaba because nche nakanitia abanyagitari mbandusi chindorero chiane mbatete bandusi ngabatinche nimba tu kwige nango korandike nkororandi ngabakani mbandusi so kerona ikanyumba nche bago nsiekera bagenda natera nasaba mpaka ngo fast mamocho nyore ndagiriria ntigirite noeri okuminkinda yokorake kalikuliera lakini nche namete ngambobe goteba nga no fungeta sama sabo igo kwante kwa nafta wakoreke kwa kulire so naringi komotebe bono nche nafunga sama sabo kabisa mbato ko yana ngankororande bedo mpaka walonkorotande ginkoro wow ngo ikande na arota kabisa ngo some message asisi sana aro monjo murigeria ogetembe television igo tware tumugano twatakomanya mugano obeti yake igo erinde tumanya goikera ase kerengo gito gosekiringa gito kyomoroberio yo iga bwa ebiegwa bito otoeresire amangana makeigo igoro yobo gimabwaye na muna iboretu nande muna okorora kwa chiete goka butoka kurende gwete kwegena kwabwate na gwikira bona iganga okwegena bwate nga mwana Nyasaye na chakomwa okorora nainde na inche nabo ngigenete boyo nga tata oyo uri igoro kene nkeo gekomubwa kene nkeo gekomosinya bono tiango tumanye kyagro to ikeirega rwarire bono korora kwangire korora ine na kibona tutata atomanye ngana ki obogima bwaye na kiacha kabono ko kop no bogima bwaye na makongusana kera ante bienga ne usa kwa ngane no na kwa nyiguro mo tegareri akoigo murigerio Gatembe television okwane igoro ye muna abana ba mwabo barenge ani ale ko musigo gochiesa abana ba mwabo andake tete kogende kanisa abana ba mwabo baranga kaba motarero ko boko bagatare ngora takonyara kominyoka nere pono baranga no musigo gochiesare nere akaba gakwirana na mono na goikerekere ngo gibota kwerusia obogima bwaye nabo ugwechaya nabagwechaya nabarenge gwechaya kuri Nyasaye momenta chinguru Nyasaye momento kwegena Nyasaye akamo amaroro nabo igona ara itoko chikonyora asense meyo yende turaramyo ke break yakego to kuirana tumanya ko gendera na beti atotebinga ine pono bwitabire kwa inaki achage to bugima na Nyasaye nkeguki amwete tubasa kuneke minoro kuirana tole maega ye break ko bwati.
Enyagitari ya Christamarin Mission Hospital nigo ekukurariria a free medical camp ya gynecologist camp. Ase enyagitari yogotakira chitariki komiko ikatariki kominesato chumutinywega ugatatogo chakera chinsa ibere chimambia kuika chinsa ikomi ichamagoroba. Bari babugate ovarian cyst, uterine fibroid, heavy menstrual bleeding, genital warts, arthritis, cysts, endometrial polyps, naboigo infertility. Incho seri tukeriga egere unyare kurigirirwa ase a gynecologist kampega ase chishiringi chimisano chuka na chi okwe register na chirocho. Balimu bwachi kadi cha sha boigo mwanchirigo cha ase tukeriga asa mange totarere ase nyagitariga ngose oake simesi number 0729835635. Christamarin Mission Hospital. We treat, God heals. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Mbiamono naende maega yo motimoko yo korigie bonyi aneko kwarigania asomorobrio korukunga ebiegwa ebiaito se television yao ya Getembe television onyore nigo tokorokana chinse chinyinge aiga sense ya Africa ya mocha sema ya Zimbabwe, Zambia, Mozambique, Tanzania, Zanzibar, Uganda, Ethiopia, Somalia, South Sudan, onspia sobwamo korokana tore kwetera ase channel yao ya 38 kwetera ase Zuku satellite kero bwate Zuku ndibase bwate Zuku nkorokantole ime na isiko ya gusi andonsi pia soleve Nairobi, Mombasa, Kericho wapi nkorokana torando speaker kiniko cha ogole decoder yao ya Zuku channel 38 onye gotete decoder geda se dukwere na sor alafu ogole dish ya Zuku gerene dish gose decoder yoka abakonya rawoti unigari channel 38 nabakonya gotorra Getembe miroberi yao yonsi pia sobamo ko etera nabo igo moroberi oyo especially moroberi ko rukunga ebiegwa bietu onye kubate kegwa abunka atobara babate biegwa baseseni ne biegwa ao ubate kegukere ori nakyo abunka urarete kegwa ande kegukyo gotera kegukyo ko mupira kegukyo burari bunanje mbate kegukyo burari baitwe kegukyo burari ngai no na nyasaye ekore nyina jito chikuya masakaroka igonga nenjini mbate kegwa nai no bwate kegwa Nabai gono nyorte none bikuya tebete nga ekegukeri kwa irwe gekorere kegwe kenyasani gakoire elinde onyare gokorera abantu bari baranga na sole nabo na kenyare gokonya akwariga niria somurobelio kwekegwa igotore ne nyaro kaya minto beti tabwati kubwa gokorora kwego mugano enga ekero arenge skuru kurwa primary mbi arenge weka secondary form 2 machaka ko nyorobo ko gokorora kurende nyasa atachi komotiga yabano kolera kulikuwa yale leta mariga kataka no kweru syo moyo saka momenta chinguru saka momento kwegena ama sabari ali gusabana kolera kuli ali kolera nyasaka ro mariga alia akamotebinga ikanko ekegwa ale no korora wikanko ekegwa nyasa mu promise liko ngane nechi ne no amarorata tebiri bonega korenga nechi ndoto yako akorota okoranga nyasaye na mwete promisinga tukeri monarore okuyena kwa na monchamo naye no kuaye kubwata na moiga igakorora no ndero ikiageranga
erwe kama nyana atebana ki akanti abanyagitari Kenyatta hospital akabakani ngana ki mo basa kondo sichinda ro chiana ne abatinde korora ningegene tenga Nyasaye na bago akonyara konkonya ndole no kugene opo beti tiga Nyasaye akomenta kabisa Nyasaye ne bampa kobogotu lakini mpakora Amen. Ne yani mpako no chire nyimbo I believe ningegene tukolengana na mangana whatever I believe your words now Betty Nyasaye ogwikirio obugimo bu muna gwatoerese obugimo bwa okurwa muna gwakina gocha waika form 4 kwagana nyagitari no twakurira nga nyagitari no kwakanira abanyagitari ngabono ncentige tiga ko kuna chindaro chiane wachirenka kwa chakire gukumina kyo komenya na abana ba mino bakoende kanisa mamu mino gosiekera nyomboga ndeke barwa kokorigeria kwarira nyomba gali andake mpaka gwa fast na gwa totebi gwa fast yesengencho yoko kani korobo siwa Nyasaye kunyara answers from God maboli ni mata maboli na mange gwa eterete now ndi gwa chage ndi we anchiranete ndi gwa isanike tokataba ngabono nabondega Bono tigante begwetera masabayu Nyasaye akamento kwegena kwani yes nje igetengaki bone beseni lina lengo tigeru nyumba yes ngateba tingo nyetumia ngateba tingo tumia nkayomo inga kwa imani yes na nje nabonko nyumba nikecho yes. Nangirani okay eyo ndukyo kumia nje nigo nabwatitie nyasi ganga bwatie nyasi na kare takanda Badenga chakurele sino iskurunga na bacho to training na kotalire nyasi na gotara yes. Kero tabwati nyindi ewa so nje ngatare nyasi ngatara bono onyoro murangu ikonsikire lakini dirishero nigo yalengenene okay ngateba ndaitaga tingikecho ndengirana ngaigore dirishero yes ngaita ngatema kogenda litkolitanga ni na nkwenda by the way ngasira ngaswa chika yabagati pole bono ngachaka kolera nkoligenchera na maguru igango kuna nyora gaiga ne chika yaba bono nkai abantu abatanga ni bagaita nabonyi gwetengeri ogidiri ne lyanyarebe bagansekere mbankonyeti Monto kabere tankonyeti oyo gatatu tankonyeti oyo kaneo omorebi pi akamwana ka lingi kumubulinga tata olini ngorega ali okulira omorebi yamate oli Nyasaye togende tomokonya na rundu seti bina webyo gati omorebi akambolinga ikwalenge gochi Ingasimiko matene echo because alingo omosaje akante ingo koiranga matei ingira se nyombe iri kwatamawa akangikigabu akanti murango sikirenga yugweta kama tinche maida sengweta so ngate Nyasaye noe na asirire chereye tindi koirana inga uwezo ni nyaro gutara tungike no ichikoni na uye macho konyumchibiye in fact ritwe ringatema kanyora na ikire jikoni morango tosiekire yes jenga igoranga soa ingatema kuna nyumba gabu ngigwa se bikombe bikobera se bibuyubire yes so nkamanya goiko ngaitaira manche nkanyu nkairana mpaka sidrishi ngaswa nyumba ngakiro yes so the second day nende nkairana go fast yes nende mambianga Nyasaye nkonye ni nyara gusibino na ebintu byoka erinde improve abantu wrong inga no nche nabongo koreki nkonyara nende nabona sogete ngatema ngaiko nkanyore kabeji tigre na saiboro mama tigeto nkanyora no mujunu orabo bono likali gusibye binto ngatagotema kwa Kenya kabeji ngatema nkanyekenya nabona kenyete ngakora pi ngatema gusabusie binto gabo ngakora nkage ngasie ko murango nkaenda nyumba nkabero mumro binto gako ruskuru marabo bako mbori
ningo Kenya tingu kama teninji ante ikwanga inji yes mayete nga to kunyara kya rutu korora ningo sibibinto teninji ya kwanga inji akeigo mamu gocha mumro mto komtea umetiki betia kontinero sibibinto ndo Kenya tingu akamanya komboli ko senae mama ya atalinji nere in fact from that day mama gatia gonsiete okay Bona tigete gonsekerera aka proving nabongo kora kende nabongo tara kidogo na ikajikoni na irani so akatiga gonsekerera ngataka kwefundi shantibieka kwefundi sagotare compound yaito na bana achagete bono ekwende imani yane egankoni yes up to leo nabongo isibeli bintu nabongo kori gasi ya nyumba nabongo team okay all right now mwanju murigereria kwa igure igo atagete ko ba prove wrong na no kwigena kwaye gukamoa nyasaka momento kwigena kwaye gukamenta kana chinguru akanyara ko kurwa sechera elia bege tu nyumba arego siekero na kobekero bese ni nyumba ebese ni inero yale ko bamune kebara kyaye nyumba ya kebara akasoka kegena agasoka nyasaka mweke egwekyo yo kunyara ko kwemanya nyasaka mweke egwekyo kunyara kwemanya agatiga gwechaya timanyeti abeti chingano na ki mwabete ukamanya guchaka gose ngwachito kaende skuru ende baada yoko kwemanya na kumanya kego kyao ting chitikwende skuru immediately nja iretengaki Nenche nabo naringi kuigobe kirango ikaranse mesa kero muntari busy gosoma nchibeka ninche ndego koraki ntari gosoma lakini umumru mtomo kena bagachire onye ni story bukwa gosoma ego bidia some ne lyogi integerebe so ngasaba Nyasaye ankonye nyore nchira ngende sukuru Nyasaye agankonya nkagenda ikanisa ngakwana n'abantu abantu nabanyete kirubisana bagante ingati ntokunyara kukoira skuru lakini abese to akwire kyagera nindi no bate talent yokotera gendo record ya matera okay bono gwetera matera una recordeti Nyasaye akaigore umurango nkanyoro umuntu gukoganio kuya akanga kandi skuru barangana tihanda arabo igona ndo bate kyagotera bono ndi gwatera talitangani ditangan na terte kindomo ke mbake ekwaya ngotera na yes bueno okarako gotero ko kware kodi tabugatiko ko bwa gokorora bon mwaka kiyo lenge na recorded 3 years ago that was 2013 2021 yeah 2021 sorry 2021 ngai kwa recorded studio gi Mighty Records agotero gutangani kwa ringe hip hop gospel na recorded Ghetto Records after Ghetto ngamwa ko yenda Mighty Records wono gokoro gotera nterete historiane okay so iga ogotera matera ayu Nyasaye agankonya bono kanyoro muntu okay oyo kwa monyora gwetera seke egwe Nyasaye ko iri kyogotera kwa igure mwancho mo rigereria nga ekegwa to kwa ndo maite ko ikatora arachaka kuri se foundation litangani tumchaka tumanya nga beti ningo tumago cha tumanya kegwa kere Nyasaye moire igute tayari moire kegwa keria gyo kunyara ko korera emirimo yae birebe ko manyana kegwa kiki kyanyare ko konya amate yae na twarora kyanyare ko mokonya ere gweko omonyene na ndi bonto amanyire ko chana nto agunduire nga nabwate na ndi kegwa kyogotera ne kegwa ne nyongesa Nyasaye moire ogotero kuguru chinga munatomanya ogotero kokwagerire nga wetera sokotero ko Nyasaye oigwire chinchira onyorire musamario muya na Nyasaye okundire musamario mate asebuku egitabo kya Yohana isano de momerongene na ibere gabu nkagirite katikabere gabu Yesu abatabana ki onye Nyasaye taraku no muntu oyo kumuranderia agokora na onye Nyasaye taraku no muntu achasende oyo Yesu lebatanga onye Nyasaye taraku no muntu achase Yesu oyo kumurandiria arakore gazi igonga Nyasaye goika kuno muntu elinda nyara bakore gento gwetere kegwe Nyasaye akoire Nyasaye nani kukuraro muntu gete ekegwe kega kinyare gosuka keiboke kinyare gokonya na gokonyo oyo minto oyo orande angna sori go se amate yao
Okay, bono ikintu mbira ora tutaramanya braille ninki somo kusio oko braille ninki asomo omo ligererio ligerete. Braille na malikali abantu batari korora bagosoma. Ali babo kunaiga. Bono kaenda bono kwifundisa kulika na gosoma. Ogotocha kuli na kutokulika bono kera ogotocha igana kwalika na ngwasoma chidots. Okay. Sawa mweli oyo mwanchu muligeri ngotorokereria ale binte byonse bitobasa kuba na wasiwasi ngotorokereria binte byonse omwako oyo ugasomoka ukamanya gosoma na kulika braille siecho bono amo na music ngasomera na typing typing yeche berata bali ngotobundisa gutumia typewriter ta ige computer una bogo type usini typewriter ase computer tu kutumia NVDA. Okay. Typewriter ina bako nyara kwenye tumeka. Okay. Umwako yo mugaye gundi sebyo. Ngwa fauluti waite tamatemu. Ngakora nkanyore certificate yane. Na inde nyasaya gankonya nkaligi na inde nchira yende. Yes. Na inde nkanyora pastati. Pastati timu manyeti. Omurandi ari. Purwai. Pastati mwangi. Yes. Limuru Life Church. Limuru na menye toro. Okay. Era gakora. Ngasoa knitting. Wono knitting department wono kuivundisa gusona. Na agabu no to kubundisirwa computer. Gusona bitamba. Yes. Ngamanya gusona knitting. Yes. Wono gusona togo chakira bonnet. Chika bichiri okobe goso ichikamba imeiga. Chiabana. Chibosori. Alafu kamanya gocha. Monkey face nedio gotigo bose bwo mwana iga obenere ye bosori baba nyoka bosori aso muntu wege ikoyo erio gotubo mwana mato kabisa iga mbeo muno bono kerere mbere rokumbikero mwana obosibuka bororokaine alafu na gachuri gete kari ruguro ga gachuri gete iga bako beka gachuri gete kaya oje tubwatike egwekyo no wegera miaka 10 tokuja enya saa tarabeka kegweki ime yao ebyego byeito tubasa kuneke minero ndotera na sensema ya kabe iyo murabiriyo bwego beto karato ko monyoro mugano Betty kuri kamenya namba 19 ensama ya